Aux quatre coins de la Polynésie. Nā poro e hā o Pōrīnetia. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Malgré cette pandémie, Noa atu ā te ʻati e vai nei. J'espère que vous vous portez très bien. Tē hinaʻaro nei au e tiʻaturi ē tē ora maitaʻi ra ʻoutou. Et surtout, restez confinés. E hau roa atu, faʻaea i roto i tō ʻoutou mau. Restez bien chez vous. Faʻaea maitaʻi i roto i tō ʻoutou mau fare. Et profitez de cette occasion E ʻia rave ʻoutou i teie taime. de rester chez vous en famille. ʻIa ʻāmui tō ʻoutou ʻutuāfare i roto i tō ʻoutou fare. Profitez de vos enfants. ʻIa rave i teie taime e tā ʻoutou mau tamariʻi. Qui sait? ʻO vai ʻite. Comme dit Jacques, Mai tā Iakobo e parau. Vous qui ne savez pas ce qui arrivera demain. ʻOutou hoʻi ʻo tei ʻore i ʻite i te mau mea e tupu ānānahi. Car qu'est-ce que votre vie ? E aha hoʻi tō ʻoutou ora nei? Vous êtes une vapeur qui paraît pour un peu de temps. E auahi ïa nō vaivai aʻe, maoro iti aʻe ra. Et qui ensuite disparaît. E muri mai, mau atu ra. Et ceux qui sont appelés à servir notre pays. E ʻoutou ʻo tei piʻihia e tāvini i tō tātou fenua. Dans des domaines bien spécifiques. I roto i te mau tuhaʻa ʻo tē au ia ʻoutou. Prenez soin de vous. Haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Pendant ces moments de confinement et de couvre-feu, I roto i teie taime e faʻaea ai tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Il m'arrive parfois de sortir de la maison. ʻUa nehenehe iāʻu e haere i rāpae i tōʻu ʻutuāfare. Tard dans la nuit. I te maoro o te tuʻiraʻa pō. Et d'apprécier le silence. E i te au maitaʻi i te parau nō te māniania ʻore. Quel silence, n'est-ce pas ? Auē ia māmūraʻa, e ʻere ānei? Le calme total. ʻUa māmū te mau mea atoʻa. Avez-vous déjà fait cette expérience ? Rave ānei ʻoutou i teie fānaʻo? D'apprécier le calme. I te au maitaʻi i te parau nō te māmūraʻa o te mau mea atoʻa. Laissez-moi vous dire ceci. Vaiiho mai na ʻoutou iāʻu ʻia parau atu i teie. Le silence nous permet d'être attentifs à une dimension autre que terrestre. Te māmūraʻa, ʻua nehenehe te reira e tauturu ia tātou ʻia hiʻo i te mea e tupu nei i ʻō roa mai i te mau mea e tupu nei i te fenua. Il nous permet de nous connecter à cette dimension spirituelle qui existe. ʻUa nehenehe te reira e faʻatupu i tō tātou natiraʻa i teie faito i te pae vārua e vai nei. Lorsque dans le silence, I roto i te māmūraʻa o te mau mea atoʻa. Nous contemplons le ciel. E ʻia mātaʻitaʻi tātou i te raʻi. Avec ses astres. E teie mau mea e vai nei i roto i te raʻi. Ses étoiles qui président la nuit. Teie mau fetiʻa e arataʻi nei i te parau o te raʻi. Et qui éclairent parfois notre terre, notre planète. E tūrama nei te tahi mau taime tō tātou nei ao, e tō tātou paraneta. Les paroles de David nous viennent naturellement à l'esprit. Teie te parau a Tāvita e hoʻi mai nei i roto i tō tātou feruriraʻa. Qu'est-ce que l'homme ? ʻO vai, e aha te taʻata nei? Oh mon Dieu, qu'est-ce que l'homme ? E te Atua, e aha te taʻata nei? Pour que tu te soucies de lui. ʻIa tāuʻa mai ʻoe iāna. A-t-il de la valeur à tes yeux ? E faufaʻa ānei tōna i mua i tō aro? Est-ce que l'homme a du prix à tes yeux pour que tu te souviennes de lui ? E faufaʻa ānei tō te taʻata ʻia nehenehe ʻoe ʻia tāuʻa mai iāna i mua i tō aro? Nous sommes juste une vapeur qui paraît pour un peu de temps. E ʻua riro noa tātou mai te tahi mea ra, ʻua tupu mai nō te tahi noa taime. Et qui ensuite disparaît. E muri mai, ʻua moʻe ʻē. Qu'avons-nous de spécial ? E aha te mea e taʻa ʻē nei i roto ia tātou? Pour que tu te souviennes de nous. ʻIa haʻamanaʻo, ʻia tāuʻa mai ʻoe ia mātou. Malgré nos défauts. Noa atu tō mātou mau hapehape. Tu es là. Teie ʻoe. Malgré nos faiblesses. Noa atu tō mātou mau paruparu. Tu t'intéresses à nous. Tē tāuʻa mai nei ʻoe ia mātou. Malgré nos murmures. Noa atu tā mātou mau amuamu. Tu te soucies encore de nous. E ia ʻoe e haʻapaʻo mai nei ia mātou. Malgré nos imperfections. Noa atu tō mātou mau hapehape. Tu nous aimes encore plus. E ʻua rahi atu ā tō ʻoe here. Qu'est-ce que l'homme ? ʻO vai te taʻata nei, e aha te taʻata nei? Pour que tu te souviennes de lui. ʻIa tāuʻa mai ʻoe iāna. Chers amis, Hoa here mā, aujourd'hui, teie mahana, plus de 3 milliards de personnes sont confinées, soit la moitié de la population du monde. ʻUa hau te 3 miriā o te mau taʻata ʻo tei tāpeʻahia i roto i tō rātou nohoraʻa, e ʻua te ʻāfaraʻa o te mau taʻata e pārahi nei i niʻa i te tino o teie nei ao. L'épidémie a contaminé plus d'un million de personnes dans 181 pays du monde. ʻUa nehenehe teie maʻi i te tae roa i niʻa i te, ʻua hau 1 mirioni mau taʻata i roto te 181 o te mau fenua e vai nei i teie nei ao. Et a fait plus de 68 000 morts. E ʻua hau i te 60 mau taʻata o tei pohe. Les dirigeants politiques font de leur mieux pour limiter la propagation du virus. Tē rave nei te mau faʻatere, te mau tiʻahau o te mau fenua atoʻa, te mau rāveʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻaiti te parareraʻa o teie nei turuto. En fermant les frontières. I te tāpeʻaraʻa i te mau ʻōtiʻa fenua. En fermant l'espace Schengen. I te tāpeʻaraʻa i te mau ʻōtiʻa o parauhia, ʻōtiʻa o Schengen. En fermant les écoles. I te ʻōpaniraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Les salles de cinéma. Te mau fare teataraʻa. Les musées. Te mau fare faʻaʻiteraʻa. Les salles de sport. Te mau fare faʻaʻiteraʻa tino. Même les lieux de prière. Tae noa atu i te mau vāhi. Ont été fermés. ʻUa ʻōpani atoʻahia. Mais la parole de Dieu ʻĀreʻa te parau a te Atua. Reste open wide. ʻUa vai rahi noa ia tōna matara. 24 heures sur 24. 24 i te 7 jours sur 7. E hitu mahana i niʻa i te hitu. Avec ces efforts, Mai roto mai i teie faʻaitoitoraʻa. Certains restent confiants. Tē tiʻaturi nei te tahi pae. Alors que d'autres sont inquiets. E te tahi pae rā tē manaʻonaʻo nei. Par l'impact causé par la crise. Nō te fifi e faʻatupuhia ra i teie ʻati. Vous savez, ʻIte mai tātou. Ce virus Teie tirotiro. Dépasse largement les différences ethniques. ʻUa haere atu ia i te taʻa-ʻē-raʻa i te reira taura taʻata, i te reira taura taʻata. La couleur de notre peau. Te ʻū o tō tātou ʻiri. La langue que nous pratiquons. Te reo tā tātou e parau nei. Nos accents. Te taʻiraʻa o te reo. Nos cultures. Tā tātou mau peu fenua, o Ne font aucune différence face à cette maladie contagieuse. ʻAita te reira mea e faʻataʻa-ʻē nei ia tātou, mai roto mai teie maʻi e parare nei. Il touche de plein fouet l'Asie. E faʻaruru nei i te mau fenua i ʻĀtia mā. Les États-Unis. I te fenua Marite. Les pays d'Europe. I Europa mā. L'Australie. I te fenua Australia. La Polynésie. Porinetia. Et demain, E ananahi. La liste s'étendra sûrement. E rahi atu ā te mau fenua. Face à ce virus, I mua i teie tirotiro. Nous sommes vulnérables. E faufaʻa ʻore tō tātou. Nous sommes tous pareils. Hōʻē anaʻe tātou. Que nous soyons riches ou pauvres. Faufaʻa e taoʻa tā tātou, ʻaore rā e veve tātou. Éduqués ou pas. Haʻapiʻihia ʻaore rā ʻaita. Nous sommes au même niveau. Hōʻē ā tō tātou faʻaroʻo. Nous sommes tous égaux. ʻUa tū tō tātou faʻanahoraʻa. Tu t'exposes. E haere ʻoe i mua. Tu le chopes. E roaʻa iā ʻoe te reira. Donc, reste chez toi. Nō reira, faʻaea i roto i tō ʻoe. Respecte les instructions sanitaires. Auraro i te mau faʻaueraʻa a te mau taʻata arataʻi i te reira tuhaʻa. Il y a deux semaines de cela, ʻA piti hepetoma mai teie nei. Je voyais circuler sur les réseaux sociaux une vidéo. Tē ʻite ra vau i te tahi hōhoʻa e tere nei nā niʻa i teie mau rāveʻa ʻāpī. Une vidéo concernant un jeune homme E hōhoʻa teie nō te hōʻē taʻata ʻāpī. Qui se vantait devant la caméra Teie e teʻoteʻo nei i mua i teie hōhoʻa. D'être le boss du quartier. ʻOia te faʻatere o teie aroā. D'être fort parce qu'on est tahitien. Tōna pūai nō te mea e taʻata Tahiti ʻoia. Fort devant ce virus. Tōna pūai i mua i teie tirotiro. Jeune homme. E taʻata ʻāpī. Bismat. ʻO mai te. Reste chez toi. Faʻaea i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Vous mettez votre vie et la vie des autres en danger. Tē rave nei ʻoutou i tō ʻoutou oraraʻa, e te oraraʻa o te mau taʻata i mua i te tahi ʻati. Et vous ruinez tous nos efforts de confinement. Stay home. E tē faʻaʻino nei ʻoe i te mau ʻohipa atoʻa e ravehia nei nō te faʻaearaʻa i te ʻutuāfare, faʻaea i tō ʻoe ʻutuāfare. Aujourd'hui, Teie mahana. Le monde entier vit vraiment dans l'angoisse. Tē horuhoru nei te ao atoʻa nei teie mahana. Les nations vivent dans la crainte. Tē mataʻu nei te mau nūnaʻa atoʻa. Les Îliens vivent dans la peur. Te mau taʻata e pārahi nei i roto i te mau motu, tē mataʻu nei rātou. La peur d'être contaminés également. Te mataʻu E ʻia roaʻa atoʻahia rātou i te maʻi. Et c'est normal. E mea pāpū te reira manaʻo. La vie de l'homme est tellement sensible. E vaivai aʻe te parau o te oraraʻa o te taʻata. Précaire. E mea iti roa tōna. On ne vit qu'une fois, n'est-ce pas ? Hōʻē noa tō tātou ora. Si la vie de l'homme ne tient qu'à un fil, I te peu te oraraʻa o te taʻata tei niʻa noa i te hōʻē reni. Qu'est-ce que l'homme ? ʻO vai te taʻata nei? David Teie ʻo Tavita e répond lui-même à sa question. Tē pāhono ra ʻo Tavita i tāna uiraʻa. L'homme, Te taʻata. Ses jours sont comme l'herbe. Tōna puʻe mahana mai te ʻaihere ra. Il fleurit comme la fleur des champs. E hotu mai ʻoia mai te hotu i roto i te faʻaʻapu. Lorsqu'un vent souffle sur elle, E ʻia puhi mai te tahi mataʻi i niʻa iāna. Elle disparaît. E moʻe ʻē ʻoia. Et la place qu'elle occupait ne la reconnaît plus. E te parahiraʻa i tiʻahia iāna e tītī faʻahouhia. Voyez-vous, ʻIte mai tātou. Cette crise globale I roto i te ʻati e orahia nei e te mau taʻata. Nous montre à quel point Tē faʻaʻite mai nei ia tātou. Les êtres humains que nous sommes sont faibles. Mea paruparu te mau taʻata tā tātou. Fragiles. E te vaivai aʻe. Mortels. E mau taʻata pohe. Limités. E faito ʻōtiʻa tōna. L'homme se pose tant de questions. Tē ui nei te taʻata e rave rahi o te mau uiraʻa. Combien de temps resterons-nous confinés ? E aha te roaraʻa o te taime e faʻaea ai tātou i roto i te ʻutuāfare? La vie sera-t-elle comme auparavant ? E vai ānei te oraraʻa mai te ʻua mātauhia i te orahia mai? Allons-nous trouver une solution pour résoudre cette crise sanitaire ? Tē vai ra ānei tā tātou rāveʻa nō te tātara mai roto mai i te ʻati i te pae tino? À quel prix ? E aha te rahiraʻa o te ʻati e faʻaruruhia e tātou? Permettez-moi de vous dire ceci. Vaiiho mai nō ʻoutou iāʻu ʻia parau atu i teie parau. Le monde entier. Teie tō te ao atoʻa nei. Vous m'entendez ? E faʻaroʻo mai ra ʻoutou. Le monde entier Te ao tāʻatoʻa nei. Est déjà contaminé. ʻUa taeʻahia te maʻi i roto i teie nei ao. Par un virus plus meurtrier. Nā roto i te hōʻē tirotiro ʻino atu ā. Et répandu que le coronavirus. E rahi atu tōna tere i te coronavirus. Nous devons le craindre plus que le Covid-19. E ʻia tātou ʻia hau atu i te mataʻu iāna i te maʻi Covid-19. Sommes-nous ensemble ? Tē pārahi noa mai ra tātou. Le monde entier Te ao tāʻatoʻa nei. Est déjà contaminé. ʻUa raʻehia rātou i teie maʻi. Par un virus plus destructeur que le Covid-19. Te hōʻē tirotiro ʻino atu ā i te Covid-19. Ce virus a déjà frappé tous les hommes. Te tirotiro, ʻua taeʻahia te mau taʻata. Ce virus se termine non seulement par une mort certaine, Teie tirotiro, e ʻere noa tōna hopeʻa i te pohe. Mais par une mort éternelle. ʻO te pohe mure ʻore ra. Oui. ʻOia mau. Notre espèce. Tō tātou mau hui atoʻa. L'homme, Te taʻata nei. Selon la Bible, ʻIa au tā te Pīpīria. Vit sous l'emprise d'une épidémie pandémique d'un virus appelé le péché virus. E ora nei i roto i te hōʻē maʻi ʻo tei tere nā roto i te mau vāhi atoʻa ʻo tei parauhia te hara tirotiro. L'apôtre Paul nous enseigne cela dans Romains chapitre 3, verset 23. Tē parau ra Pauro i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 23. Car tous, Rātou pāʻatoʻa. Car tous Pāʻatoʻa. Ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. ʻUa hara pāʻatoʻa, ʻaore rātou i ʻite faʻahou i te hanahana o te Atua. Tous ont péché. ʻUa hara pāʻatoʻa. Tous. Pāʻatoʻa. Sans exception. ʻAita hōʻē noa aʻe. Tous. Pauroa. Y a-t-il un espoir face au péché virus ? Tē vai ra ānei te hōʻē tiʻaturiraʻa i mua i te parau nō te hara tirotiro? Quelle est ton espérance face à ce virus ? E aha tā ʻoe tiʻaturiraʻa i mua i teie tirotiro? Comment se passe ton confinement chez toi ? E aha te parau nō tō ʻoe faʻaearaʻa i roto i tō ʻoe iho ʻutuāfare? Comment se passe ton confinement spirituel avec Dieu ? E aha te parau nō tō ʻoe pārahiraʻa i roto i te ʻutuāfare, tō ʻoe ʻatiraʻa e te Atua? Rappelez-vous du peuple d'Israël en souffrance. E haʻamanaʻo na tātou i te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera i roto i tōna māuiui. Sous l'oppression des Égyptiens. I raro aʻe i te haʻavīraʻa i tō ʻAifiti. Un jour, Hōʻē mahana. Dieu appela Moïse, ʻUa piʻi aʻera te Atua ia Mōte. Homme de foi, Taʻata faʻaroʻo rahi. Homme de prière, E taʻata i roto i te pure. Et lui dit, va, E ʻua parau atu ra iāna, haere. Va vers Pharaon. Haere fārerei ia Faraō. Et tu lui diras, E parau atu ia Faraō. Ainsi parle l'Éternel. E parau mai ra Iehova. Laisse aller mon peuple. Vaiiho i tōʻu nūnaʻa ʻia haere. Afin qu'il me serve. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia tāvini mai iāʻu. Pharaon, Faraō. Laisse aller mon peuple. ʻA vaiiho i tōʻu nūnaʻa ʻia haere. Laisse aller mon peuple. ʻA vaiiho i tōʻu nūnaʻa ʻia haere. Libère mon peuple. ʻA vaiiho tiʻamā i tōʻu pupu taʻata. Nous connaissons la suite. ʻUa ʻite tātou i te parau i muri mai. Le Pharaon ʻO Faraō. A consciemment refusé de laisser le peuple de Dieu partir pour le Canaan. ʻUa faʻaoti ʻo Faraō i roto i tōna feruriraʻa, ʻaita ʻoia e vaiiho te pupu taʻata nō te Atua ʻia haere i Tanaana. En fait, ʻIte mai tātou. Y a-t-il chez vous des personnes qui vous empêchent à venir à Christ ? Tē vai ra ānei te tahi o te mau taʻata e haʻafifi nei ia ʻoutou i te haere mai ia Ietu Metia? Qui vous privent de cette expérience du Canaan céleste ? E haʻafifi nei ia ʻoutou i te tiʻaturiraʻa nō Tanaana i te raʻi. Y a-t-il des pharaons à la maison ? Tē vai ra ānei te mau Faraō i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare? Qui vous empêchent de lire votre Bible ? Haʻafifi nei ia ʻoutou i te taiʻoraʻa i tā ʻoutou Pīpīria. Qui vous empêchent de prier le Seigneur ? Haʻafifi nei ia ʻoutou i te pureraʻa i te Fatu. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. Éloignez-vous de ces personnes-là. Faʻatea mai ʻoutou i te mau taʻata. La suite de l'histoire nous dit que Dieu Te ʻāmui i muri mai, tē parau ra te Atua. Ordonna à ses enfants de rester confinés. Faʻaue aʻera i tāna mau tamariʻi ē, ʻia vai noa, ʻia faʻaea noa i roto i tō rātou. Restez chez vous. Faʻaea i roto i tō ʻoutou fare. Stay home. Faʻaea i te fare. Don't worry, but stay home. Faʻaea rā i te fare. Quel confinement, n'est-ce pas ? Auē ia parau i te faʻaearaʻa. Ordonné par Dieu. Faʻauehia e te Atua. Immolez la Pâque, peuple de Dieu. E haʻapaʻo i te Pāta, e te pupu taʻata o te Atua. Mettez du sang sur le linteau des portes. ʻA tuʻu i te toto i niʻa i tō ʻoutou mau. Lorsque la mort passera pour détruire l'Égypte, E ʻia haere mai te pohe nō te haʻamou i ʻAifiti. Il passera outre. Nā ʻō atu i te haere. À cause du sang de la Pâque, Nō te toto o te Pāta. Le sang de l'agneau, Te toto o te ʻārenio. Vous ne serez point affectés. ʻEita roa ʻoutou e raʻehia. Vous serez épargnés de ces fléaux. E faʻaorahia ʻoutou i teie pohe. Restez chez vous. Faʻaea rā ʻoutou. Restez confinés. Faʻaea i roto i tō ʻoutou mau fare. C'est une question de vie ou de mort. E parau teie nō te pohe, nō te ora. Mettez le sang de l'agneau sur chaque porte. ʻA tuʻu i te toto o te fanauʻa māmoe i niʻa i te ʻūputa. Et la mort passera outre. E te pohe nā ʻō atu i te haere. Polynésiens, Pōrīnetia. Comment se passe votre confinement aujourd'hui ? E aha te parau nō tō ʻoutou faʻaearaʻa i teie mahana i te fare? Avez-vous invité Jésus dans votre confinement ? ʻUa tāparu ānei ʻoutou ia Ietu i ʻāmui mai i roto i tō ʻoutou faʻaearaʻa? Avez-vous accepté Christ dans votre maison ? ʻUa fāriʻi ānei ʻoutou i te Metia i roto i tō ʻoutou mau fare? Est-il le bienvenu chez vous ? E fāriʻiraʻa popou ānei tā ʻoutou iāna i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare? It's time to stay home. E taime teie nō te faʻaea i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. De résoudre nos problèmes relationnels avec nos frères et sœurs. I te faʻatupuraʻa i te hau, te ʻatiraʻa i roto i tō tātou mau taeaʻe. It's time to stay home. Taime nō te faʻaea i te fare. De se réconcilier avec nos enfants. ʻIa faʻahau i tā tātou mau tamariʻi. Avec nos parents. E tō tātou mau metua. Avec nos proches. E tō tātou mau fētiʻi. Et d'ailleurs, Paul nous encourage à le faire. E tē parau ra ʻo Pauro ia tātou i teie parau. Dans 1 Corinthiens chapitre 5, verset 7. E i te Torinetia 1, i te pene 5, ʻīrava 7. Faites disparaître le vieux levain. Haʻamoʻe i terā mau hōpue tahito. Afin que vous soyez une pâte nouvelle. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia riro mai ei taoʻa ʻāpī. Puisque vous êtes sans levain. I te mea hoʻi ē, ʻaita e hōpue i roto ia ʻoutou. Car Christ, notre Pâque, a été immolé. Nō te mea te Metia, te Pāta nō ʻoutou, ʻua haʻamouhia. Faites disparaître le vieux levain. Haʻamoʻe atu i te parau nō te hōpue. Cette relation conflictuelle qui existe entre vos proches et vous. Teie ʻatiraʻa fifi e vai nei i roto ia ʻoutou e te tahi pae. Vos enfants. Tā ʻoutou mau tamariʻi. Vos parents. Tō ʻoutou mau metua. Profitez de ce confinement pour le faire. ʻA rave i teie fānaʻo i roto i te faʻaearaʻa i roto i te ʻutuāfare nō te faʻatupu i te reira. Afin que vous soyez une pâte nouvelle. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia riro mai ei faraoa ʻāpī. Car Christ est notre Pâque. Nō te mea, te Metia, tō tātou ia Pāta. L'évangile de Jean ʻEvaneria a Ioane. nous raconte que la parole a été faite chair. Tē parau ra ʻoia ē, riro mai ra te parau ei roto. Elle a habité parmi nous dans un monde infecté par ce virus, le péché. ʻUa parahi mai i roto i teie nei ao, ʻo tei ʻī roa i teie tirotiro, te hara. Il vivait parmi les personnes malades. ʻUa ora mai i rotopū i te mau taʻata ʻo tei raʻehia i te maʻi. Il ne portait pas de combinaison de protection chimique, ʻAita tō rātou ʻahu nō te pāruru ia rātou i teie mau ʻati. ni de masque, ʻAita atoʻa e pāruru vaha. ni de gants. ʻAita atoʻa e pāruru rima. Il respirait le même air que nous, E tē huti ra i te aho tā tātou e huti nei. mangeait la même nourriture que nous. Tē ʻamu ra i te māʻa tā tātou e ʻamu nei. Quel Dieu, n'est-ce pas ? Auē Atua e rā. Incomparable, ʻAita e faʻaauraʻa. unique. ʻO tahi. Il est mort en étant isolé, E ʻua pohe ʻoia, ʻoia anaʻe. confiné seul, exclu de son peuple. ʻUa vaiihohia ʻoia, ʻoia anaʻe, faʻaāteahia i tōna pupu taʻata. Et bien sûr, Parau mau. il a été crucifié, ʻUa faʻatātaurohia. tué Taparahihia. dans l'isolement sur une croix. E i te ʻona anaʻe i tōna vāhi i niʻa i te hōʻē tātauro. Tout cela Te reira mau faʻanahonaho. pour qu'il puisse donner à ce monde taré, ce monde malade, ʻIa nehenehe ʻoia i hōroʻa i roto i teie nei ao maʻamaʻa, e ʻua ʻī te naneraʻa o te feruriraʻa. un antidote au péché virus. Te hōʻē rāveʻa, te hōʻē rāʻau i mua i teie hara. Pour qu'il puisse nous guérir ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. et nous accorder l'espérance de la vie éternelle. E i hōroʻa mai roto ia tātou te tiʻaturiraʻa nō te ora mure ʻore. Il le dit bien dans Jean chapitre 11, E tē parau ra ʻoia i roto i te Ioane i te pene 11. versets 25 à 26. I roto i te ʻīrava 25, 26. C'est moi Teie au. qui suis la résurrection et la vie. ʻO vau te tiʻafaʻaora e te ora. Celui qui croira en moi vivra. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia e ora ai. Même s'il meurt. Noa atu ē tē pohe ra. Et toute personne qui vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela ? E taʻata e ora atoʻa, e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore atu ïa e pohe, faʻaroʻo ʻoe i te reira? Crois-tu cela ? Faʻaroʻo ʻoe i te reira? Je m'adresse aux Polynésiens. Tē piʻi nei au i te mau taʻata nō Pōrīnetia. Le coronavirus Te coronavirus. est la semence ʻO teie te huero. et la postérité E hotu te reira. du péché virus. Nō roto mai i te hara tirotiro. Gloire à Dieu. Faʻahanahanahia. Jésus est la réponse au péché virus. ʻO Ietu anaʻe te pāhonoraʻa i te hara tirotiro. Gloire à Dieu. ʻIa faʻahanahanahia. Jésus est la réponse au coronavirus. ʻO Ietu te pāhonoraʻa i te coronavirus. Il est la réponse aux fléaux qui s'abattront sur la terre dans les derniers jours. ʻO Ietu te pāhonoraʻa i te mau pohe atoʻa e taehia mai i niʻa i teie nei ao, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Crois-tu en cela ? ʻUa tiʻaturi ānei ʻoe i te mau parau? Dans ces moments difficiles, I roto i te mau tau fifi. le Seigneur nous parle encore et encore. E ʻia te Fatu e paraparau mai nei ia tātou. Dans Deutéronome chapitre 30, verset 19. Teuteronome te pene 30, ʻīrava 19. J'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. Tē tiʻaoro nei au i te raʻi e te fenua, e ʻite nō ʻoutou nei. J'ai mis devant toi la vie, E tē tuʻu nei au i mua ia ʻoutou te ora. la mort, Te pohe. la bénédiction, Te maitaʻi. la malédiction. Te ʻino. Choisis la vie E māʻiti i te maitaʻi. afin que tu vives, ʻIa ora ʻoe. toi ʻO ʻoe. et ta postérité. E tō ʻoe huaʻai i muri mai iāʻu. Que vous le croyiez ou pas, Tiʻaturi ʻoutou, ʻaore rā ʻaita. c'est votre choix. Tā ʻoutou te reira māʻiti. Je le respecte. E fāriʻi nei au. Mais prenez position. E au rā ia ʻoutou ʻia tiʻa, ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. La neutralité n'existe pas. Te māʻiti-ʻore-raʻa, ʻaita tōna e tiʻaraʻa. Soit nous sommes avec Dieu, Tei te pae te Atua tātou. Soit nous sommes contre Dieu. ʻAore rā, tē pātoʻi ra tātou i te Atua. Chers amis, Hoa here mā, ma prière pour chacun d'entre nous, tāʻu pure nō tātou tātaʻitahi, c'est que nous puissions dire comme Josué, e ʻia nehenehe tātou ʻia parau mai iā Iosua. Moi et ma maison, Vau e tōʻu ʻutuāfare, nous servirons l'Éternel. E tāvini mātou iā Iehova. Que Dieu vous bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, Seigneur. Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui ? Tu l'as fait de peu inférieur aux anges, tu l'as couronné de gloire. Tu as tout mis sous ses pieds.